Lugupeetud vaatajad, Henriku Liivimaa kroonikast võime lugeda ja piiskop Albert ütles, nii nagu sina, püha isa, ei tüdi oma pühaduse agarusega toetamast Jeruusalemma püha maad, mis on pojamaa, nõnda ei pea sa selgi korral jääma üksildusse Liivimaad, mis on emamaa ja mida on senini sinu lohutuse hoolitsuse laiendatud paganate hulgas. Temale vastas paavst. Nagu pojamaad, nõnda ka emamaad püüame alati oma isaliku hoolitsemise innuga edendada. Nii nimetas Rooma paavst Innocentius III Eesti ja Läti ala Maarjamaks, kes oli ka Neitsi Maarja ja kuidas seda kunstis kujutatakse, sellest tulebki täna juttu. Alustame kõige olulisemast. Neitsi Maarja, naine, ema, kuninganna. Kes oli Neitsi Maarja, kelle naine, kelle ema ja kelle kuninganna? Näituse pealkiri võtab kokku väikese osa Neitsi Maarja olemusest. Neitsi Maarja on kõige tähtsam naine, kõige tähtsam inimene kristlikus kultuuris. Ta on Kristuse ema ja seetõttu kõige austatum inimene üldse kristluses. Ja Kristuse emana loomulikult just see emaduse pool on väga oluline tema puhul. Ja ka siin näitusel ma pidasin seda, võib öelda kõige olulisemaks aspektiks, naine, ta on naine ja kuninganna on üks Neitsi Maarja austamise selliseid erilisemaid vorme. Neitsi Maarja kui taevane kuninganna, et pärast oma surma ta ju läks taevasse ja ta poeg kroonis ta taevaseks kuningannaks. Et sealt see pealkirja valik, et just need kolm ta poolt. Ja need on ka tegelikult aspektid, mis väljenduvad teostes, mis siin näitusel on. Sest et selle näituse süda või iva on tegelikult selles, et Neitsi Maarja lugu jutustab näitus läbi meie pärandi, läbi Eesti ja Läti keskaegsete teoste, mis kujutavad Neitsi Maarjat. Ja nagu me teame ju, meie keskajapärandist ei ole väga palju alles ja see ka omakorda seab meile ette, millist lugu me jutustada ja rääkida saame. Pärimuse järgi elas Neitsi Maarja esimesel sajandil, aga miks on põhjust 21. sajandil rääkida Neitsi Maarjast? Neitsi Maarja on ülioluline meie kultuuriloos. Mitte ainult nii-öelda kristlikus pärandis, vaid kogu meie kultuuri pärandis. Ja me peaksime, või me julgen öelda ka peame teadma tema lugu, sest see on osa meie endi loost. Ja Neitsi Maarja kohalolu on olnud minevikus nii oluline. Ja ma julgen ka öelda, et ta on tänasel päeval oluline ja ta on ka edaspidi. Et ta on käinud meiega kaasas ja käib ka edasi. Et ma arvan, et ta kõnetab väga laia publikut. Eeskätt muidugi inimesi, kelle jaoks Neitsi Maarja on Kristuse emana elav ja austatud. Inimesi, kelle jaoks on meie pärand, kristlik pärand, laiemalt kultuuripärand ja keskaja pärand oluline. Et jah. Mis on Neitsi Maarjaga seotud tuntumad lood ja kuidas need lugusid kunstis ära tunda? Neitsi Maarja lugu on tihedalt seotud tema poja looga. Aga kui vaadata uut testamenti, siis Neitsi Maarjat ju seal väga palju me ei näe. Teda on ju mainitud veidi enam kui tosinal korral ja kõige tuntum on Luuka evangeeliume ja Kristuse sünnilugu. Et kui just uuest testamentist lähtuda, siis ta on alati koos oma pojaga. Ja nii on ka kristlikus kunstis. Et Neitsi Maarja on just Kristuse emana kõige enam kujutamist leidnud. Seda kujutatakse väga erinevalt. Et jutustavad seenid reeglina järgivad just seda piibli ja eeskätt uue testamendi narratiivi, aga kõige enam me näemegi teda emana koos oma väikese poja kristuslapsega. Ja Neitsi Maarjat on väga palju kujutatud ka Kristuse kannatusloos, ehk siis seotuna Kristuse maise elu lõpuga ja pole kõige emotsionaalsemad pildityübid just keskaegsed kujutavadki koos ema ja poega, ema ja vastsündinud poega
ja ema ja surnud poega. Aga keskaja kaatoliku kunstis kujunes väga palju erilisi teistmoodi pilditüüpe, mis hiljem hääbuvad. Ka pärast Trento kirikukogu neid enam väga me nii-öelda ka barokia kunstis ei näe. Ja siin näitusel on ka mõned sellised meie oma keskaja näited sellest. Kui ma ise mõtlen, et mis ma mäletan Neitsi Maarega seotud lugudes, siis Maare kuulutamine kindlasti on väga tuntud, mis on ka renessaanskunstis väga populaarsust. No, kindlasti Jeesus sündim, millest oli juttu. Maare külastab Elisabeti, Kaana pulm, Jeesuse kannatuslugu ka. Ja muidugi siis ka pärimused Maare kroonimine taeva maakuningannaks, mis on ka Johannes Ilmutse raamatuga niimoodi õrnalt seotud. Aga miks keskajal üldse Neitsi Maariat väga austati ja milles see väljendus? Neitsi Maari austamise alus on loomulikult see, et ta on Jumala ema. Et ta on inimene, läbi kelle sai võimalikuks Jumala poja sünd. Ja Neitsi Maaria enda kultus algab kuskil teisel sajandil ja see on seotud just Kristuse emapoolse või maise põlvnemisega. Ja paralleelselt kerkib esile ka Neitsi Maaria enda päritolu ja tema loo ja vanemate kultus ja sealt siis kerkivad üles Anna ja Joakim, tema ema ja isa ja kogu tema suguvõsa. Kui rääkida kunsti ajaloos, siis just esimesed pildid Maarjast, need pärinevad varakristlikust perioodist ja kui rääkida Maarja ikonograafiast, siis tekib ja nii-öelda need klassikalised pildityübid, mis tänasini käibel on pärit Bütsantsist, ehk siis idakirikust. Aga Lääne kirik võttis need tüübid üle. Ja Maarja kujutamine mingi ajahetkeni, siis kuni 8.9. sajani, oli suhteliselt sarnane. Aga läänekirikus on Maarja kujutamine palju varieeruvam. Et me läheme rohkem jutustavaid seene, selliseid ema ja poja nii-öelda lähedust esitlevaid seene ja ka see sümboolika on veidi teissugune. Aga Maarja austamise peegelduseks on loomulikult see, et talle ju pühitseti arvukalt maid, kirikuid, ka keskaegne Liivima oli Maarja maa ja Maarjale pühitsetud, aga Maarja altarid keskajal olid pea kõigis kirikutes kogu läänekristlikus maailmas. Keskajal oli kunstis kaks stiil, üks oli romaanistiil, teine oli gootistiil, arhitektuuris on need asjad meile palju tuntumad. Romaanistiilis oli ümarkaar ja sellist kindlustüüpi kirikud ja gootistiilis oli siis kõrgustesse pürgiv ja teravkaar. Aga skulptuurid olid ju ka keskel olemas. Kas romaani ja gootistiilis skulptuuride vahel oli ka mingi erinevus, sest seda tavaliselt niisugused kõige populaarsemad kunstiajaloo raamatud väga põhjalikult ei räägi? Ja seal on vahe. Romaani stiili skulptuurid, puuskulptuur, kivistuskulptuur, võrdes kooti skulptuuriga on palju staatilisem. Ja reeglina siis pühakud või Neitsi Maarja, keda on siis kujutatud, on nii-öelda vaataja poole otse vaatavad. Ja nad kas seisavad, nad on troonil, aga just see frontaalsus on hästi omane romaani skulptuurile. Ja kooti skulptuurist see väheneb. On nii-öelda see S-kurve, pööratud poosid, näiteks ka kui Maarja skulptuuridest rääkida, siis Neitsi Maarja ja Kristuslaps suhtlevad oma vahel, nad vaatavad üksteisele otsa, et just selline lähedus ja intiimsus on see, mis tuleb nii-öelda skulptuuri juurde. Meie Maarja näitusel romaaniskulptuuri ei ole. Eestis tegelikult romaani kunsti on üldse väga vähe säilinud. See on just seotud ka sellega, et meid ristiusustati 13. sajandi päris alguses, mis on just see murde aeg, kui minnaks üle kooti stiilile kujutavas kunstis. Meil on nii-öelda hilis romaani perioodist üks skulptuur, mis on Saaremaa muuseumis uhke pisike kärla krutsifiks, aga arhitektuuris meil on mõningaid romaani perioodi ehitusjärk kirikutes õnneks näha. Ladinakeelsetes litaanetes, antifonides ja muudes palates lauludes öeldakse näiteks Neitsi Maarja kohta ka Alma Redomptis Mater, Mari Stella, Regina Cieli, Regina Cielorum. Miks Neitsi Maarjale anti sellised epiteedid?
Ma arvan, et Neitsi Maarjal on sadu epiteete ja osad neist ka tegelikult korduvad meie näituse pealkirjas, et Neitsi Maarja kui taevane kuninganna ja Neitsi Maarja kui päästja ja lunasta ja ema. Et see kajastus nii lauludes, lugudes kui ka piltides ja see Stella Maris on Neitsi Maarja kui mere täht ja ta tee juht või tee viid siis usklikele tormisel merel, et see on tegelikult ka selline väga kaunis sõna ühend. Miks uus ajal Põhja-Euroopas Neitsi Maarja austamine vähenes ja millest see väljendus? Ja muide, see on siin näitusel ka eraldi markeeritud, sest et meist said luterlased 16. sajandist ja Neitsi Maarjal on veidi erinev tähendus luterlikus kirikus ja see väljendub otseselt ka kirikukunstis, et me nii-öelda saime ka seda visuaalselt siin näitusel näidata. Suurim nii-öelda erinevus, mis 16. sajandil luterlusega tuleb ja mis just piltidesse või kirikukunsti puutub, on just pühaku kultuse taunimine. Ja see tõttu nii-öelda pühakuid uutel luterlikel piltidel me ei näe. Neitsi Maarja roll muutub samuti, et ikkagi kõige olulisem on see, et ta on Kristuse ema. Ja nii-öelda luterlikus kunstis me näeme, et ta reeglina piltidel, mis kujutavad uue testamendi tseene, ehk siis nii-öelda illustreerivad kirjakohti, kus teda on reaalselt nimetatud. Ja Neitsi Maarja enda tähtsus ju tegelikult ei kao, aga nii-öelda need rõhuasetused on teised. Aga meie luterlik, just varane kirikukunst, me näemegi eeskätt teda narratiivsetes seenides ja need on ka suhteliselt nii-öelda konkreetsed pildid, kus on siis Kristuse sünd, kuningate või karjaste kummardamine, et just Kristuse lapsepõlv ja kannatuslugu on need, mis jäävad peamisteks. Aga mille võib-olla me eraldi välja tooks on see, et luterlus, see varane luterlus eriti tegelikult ei tauni pilte ja ka need varasemad katoliiklikud pildid enamasti jäid kirikutesse alles. Ja see tähendab ka seda, et keskaegsed Neitsi Maarjat kujutavad pildid jäid kirikutesse alles. Ja nii-öelda see katoliiklik ja luterlik pildimaailm eksisteerisid koos paraleelselt, et küsimus ei olnud eeskätt selles, kuidas kujutada, vaid pigem selles, kuidas pilte kasutati, et tegemist ei ole pühapilt. Mis on Neitsi Maarja attribuudid ja mis on Neitsi Maarjaga seotud peamised värvid ja mida need värvid sümboliseerivad? No Neitsi Maarjat me näeme reeglina koos tema pojaga, et me tunneme ta ära selle järgi. Neitsi Maarja värviks kujunes keskajal sinine, kuigi varasemal, just varakristlikul või romaaniperioodil ka purpur on ju selline kuningate värve, tihti just Kristus ise ja tema on siis nii-öelda purpur rüüs. Ja teda me näeme sageli ka tumedates toonides, mis osutab just tema nii-öelda leinava ema staatusele, aga sinine, no eeskätt see tõttu, et see on taevavärv, merevärv, aga sinine värv oli kõige kallim värv keskajal, et seda tehti laapislasuuli pigmendist, et nii-öelda Neitsi Maarjat võis kujutada kõige kallimas ja kõige hinnalisemas värvis. Aga Neitsi Maarjaga, tema sümboolikaga käib alati koos selline taime ja lille sümboolika ja keskaja kunstis me näeme seda väga palju ja siin samas näitusel olevatel teostel samamoodi, et esmalt tuleb meile ju meelde liilia, valge liilia, mis on siis Neitsi puhtuse ja süütuse sümboliks ja samuti iiris või võhumõõk siis sinine, mis siis osutab Kristuse kannatustele ja Neitsi kannatustele ja samamoodi nelk, näiteks punane nelk on siis ka Neitsi Maarja ja Kristuse kannatuse sümboliks ja armsad kainikesed, mis siin siis alandlikkust esitlevad, et just selline taime motiivistik seostub hästi Neitsi Maarjaga. Kelle kaitsepeak on Neitsi Maarja ja millised Eesti kirikud on Neitsi Maarjale pühendatud? Neitsi Maarja on ju üldse kõige austatum inimene Kristuses
ja ta on nii-öelda mõnes mõttes meie kõigi kaitsepühak, et ta on kõigi inimeste kaitsepühak ja kiriku kaitsja. Aga Neitsi Maarjale on ju pühendatud keskaegne Liivima, et ta on olnud 13. sajandist alates siis meie alade kaitsepühakuks. See ei ole ainult meie privileeg, et ta on olnud ka näiteks Preisimaa kaitsjaks ja Prenee poolsaarel. Et see on just seotud ka selle risti usustamise lainega, et Neitsi Maarja siis valiti just nii-öelda risti sõdade ajal uute vastristitud piirkondade kaitsjaks. Aga Eestiga on Neitsi Maarja väga tihedalt seotud. Saksa ordu valis ju Neitsi Maarja enda kaitsepühakuks. Neitsi Maarja on Riia peapiiskop, konna peakiriku Riia toomi, aga näiteks ka Tallinna toomkiriku kaitsepühakuks. Ja ilmselt oli ka Kuramaa piiskopkonna kaitsepühake. Eestis on teada umbes tosin Neitsi Maarjale pühendatud kirikut, väike Maarja põide, neid on mitmeid. Kindlalt seda väita saab üksikute puhul, et mis Eesti kirikute kaitsepühakute puhul peab meeles pidama on see, et keskaegsed allikad tihti ei nimeta kirikute kaitsepühakud ja meie nii-öelda teadmine sellest pärineb peamiselt varauusajast või uusajast. Aga Neitsi Maarjale oli pühendatud kindlasti altar enamikes kirikutes, et Nigulistes oli vähemalt kaks, me teame, ja Tallinna teistes linnakirikutes ka mitu. Ja Maarja kultuse osaks on olnud alati ka tema vanemate austamine, et näiteks Püha Anna, tema ema, oli iliskeskajal Tallinnas üks kõige armastatumaid pühakuid. Et talle samamoodi nii Nigulistes kui Olevistes olid oma altarid. Aga näiteks Toompeal oli ka Maarja kild, mis siis eksisteeris iliskeskajal. Ja kui me nüüd vaatame ka neid kunstiteoseid, mis on tänaseni säilinud iliskeskaegsest Tallinnast, siis Neitsi Maarjal on keskne koht seal. Et kui me mõtleme pühavaimu uhkele Pertnotke kappaltarile, Neitsi Maarja on seal korpuses nii-öelda kesksel kohal. Siin samas Niguliste uhke Hermen Roode töökojast pärinev kappaltar, Neitsi Maarja on seal ka nii-öelda kõige olulisemas positsioonis. Et ta oli nii-öelda igal pool. Ja natuke sai selle küsimus juba vastatud, aga mis on Eesti kirikutes, Eesti kunstimuuseumis olevad siis tuntumad maalid ja skulptuurid, mis kujutavad Neitsi Maarjat? Ja Roode kappaltar, nii-öelda see avatud korpus on väga uhke ja Maarjale pühendatud, aga nii-öelda Neitsi Maarja ülistuseks võiks pidada Mustpeade vennaskonna Maarja altari retaablit, mis on siis Brügge töö 15. sajandi lõpust. Ja see telliti Tallinna dominiiklaste kloostri kirikusse, ilmselt Mustpeade vennaskonna ja suurkildi nii-öelda koos tellimusena Maarja altarile. Ja see on kahe tiivapaariga selline madalmaade, suure formaadiline suur retaabel, kus siis Neitsi Maarjale on pühendatud nii-öelda kõik kolm vaadet, et see ongi nii-öelda ainult tema lugu. Aga siin samas on ka uhke madalmaade 16. sajandi alguse retaabel, mis kujutab Kristuse kannatuslugu, kus me samamoodi tegelikult näeme Neitsi Maarjat. Ja arvestades, kui vähe on meie keskaja pärandid säilinud Eestis, on üllatav, et meil on ikkagi mitmeid teoseid, mis kujutavad Maarja vanemaid ja tema suguvõsa. Et siin samas minu selja taga on Püha Võimkonna altari retaabel, mis on siis pühendatud just Neitsi Maarja suguvõsale, tema vanematele, õdedele ja nii-öelda selle perekonna teistele liikmetele. Mina ise arvaks ka, et Eestis võib-olla ilusamad Maarja kujutised on see sama Kaana pulm, mis on ka muuseumis justi näha ja kindlasti Pühaimu kiriku olev Neitsi Maarja koos apostlitega, siis Pühavaimu väljavalemine nelipühipäevil, mis on ka üks ilus keskaegne näide selle kohta. Aga
Ma alati klipelda, ma mõtlesin, ma räägin selle siin ära nii kohe. Selle näituse puhul on üks eriline aspekt, mis alles seda tehes välja tuli. Siin on erakordselt palju, kui võib nii vähese materjali puhul öelda, teoseid Eesti saartelt. Et Saarema, Hiiuma, Vormsi, Ruhnu, et see osutab ka sellele, et just Lääne-Eestis ja saartel on säilinud või teada kõige rohkem keskaegsed kunstipärandid, aga nüüd Maarja kontekstis on minu mõttes väga, väga ilus. Aga nüüd hakkamegi siis Nigulistes ringi vaatama ja vaatame siis erinevaid kunstitöid, mis on seotud Neitsi Maarja, aga ka tema ema Anna ja vanaema Emerentsiaga. Ja siis vaatame ka neid lähemalt ja vaatame, millele ka tähelepanu rohkem pöörata, sest ma kõnnime mööda, aga võib-olla ei märka huvitavad detaile. Näituse avateoseks on väike kappaltar Hiiumalt, Pühaleppa kirikust. Ja siin on korpuses kujutatud Anna ise kolmandat, mis tähendab siis Anna, Neitsi Maarja ema, tema tütar Maarja ja siin on algselt olnud siis Kristuslapse figuur. Selline pildityüp sümboliseerib Kristuse maiset põlvlemist ja seda võib ka nimetada maiseks kolmainsuseks. See on tõenäoliselt Saksa, Põhja-Saksa töö 15. Sajandi lõpust. Ja tiivamaalingud ei ole tänaseni säilinud, et seda me kahjuks ei tea, mida nendel tiibadel kujutatud oli. Sest et tihti on kunstiteoste elulood või rännulood sama huvitavad kui inimeste endi lood. Ja see väike kapaltar oli siis Pühaleppa kirikus kuni 1911. aastani. Ja siis ta saadeti Riiga restaureerimisele ja ta oli Riias kogu esimese maailmasõja aja. Ja Eestisse tuli ta tagasi 1920. aastate alguses ja siis Eesti muuseumisse, mis on siis Eesti kunstimuuseumi eelkäija. Et tal on ka siis selline oma väike rännu lugu. Aga siin samas kõrval läheme edasi, on altari tiivad Kaarma kirikust. Kaarma kirikust, mis siis on osa Kaarma kapaltarist, mis on tegelikult kokku pandud mitme erineva hiliskeskaegse teose osadest, siis 1547. aastal. Et ka see annetustekst on seal säilinud. Aga see on altari tiivad kahepoolsed, et siin on siis 12 apostlit, ja see legendide kohaselt 12 apostlist 5 olid siis Kristuse tädipojad, et nii-öelda ka tema lähisugulased. Ja seal teisel pool on siis kujutatud püha võimkonda. Läheme vaatame ka sinna poole. Ja need maalid on säilinud küll osaliselt, aga siin on näha siis esiplaanil püha Annat, kes hoiab siis Kristuslast. Tema kõrval on Neitsi Maarja ja need kaks naist siin lastega allpool on Neitsi Maarja õed. Neitsi Maarja vanemate lugu ja püha õimkonna lugu pärineb erinevatest tekstidest ja legendidest. Püha õimkond kujutab siis Neitsi Maarja tervet emapoolset suguosa. Ja püha õimkonna aluseks on just see Trinuubiumi legend, ehk lugu püha Anna kolmest abielust. Ja see oli väga tuntud ja väga levinud, just eriti ilis keskajal. Ja selle loo kohaselt siis Anna pärast Joakimi surma abielus uuesti. Ja abielus veel kahel korral ja kõikidest abieludest siis sündisid tütred. Ja ta nimetas nad kõik Maarjateks ja sealt siis kolm Maarjat. Ja selle legendi kohaselt siis Neitsi Maarja õdede poegadest, siis osad olid apostlid näiteks Johannes ja Jaakobus vanem. See legend oli teada tuntud ka keskaegses Tallinnas,
on säilinud ka mõned trükised linnaarhiivis, mis seda lugu siis kirjeldavad. Selle legendi tekkeks oli mitmeid põhjuseid ja väga praktilisi põhjuseid, et esmalt oli vaja selgitada ebakõlasid Uues Testamendis, kus on nimetatud kolme Maarjat või siis Jeesuse vendasid. Et see oli üks võimalus. Ja näiteks nii-öelda luterlikus ruumis me seda lugu ei näe, sest see ei baseeru pühakirjal, et see on välja mõeldud legend. Aga Püha Anna eripära ongi just see, et ta on väga austatud naiste hulgas, ta on ka selline perekondade või perekonna kaitsja ja see tema mitu korda abiellumise lugu oli väga sobib ka tollasesse ühiskonda, et ka siin samas keskaegses Tallinnas, kui jõukas kaupmees suri, siis tema leseks jäänud proua ju nii-öelda sellise ühiskonna nõudel pidi uuesti abielluma, et see tegelikult seletas ja peegeldab tollaseid norme ja peresuhteid. Aga siit edasi minnes, üks näituse kõige vanemaid teoseid on siin vitriinis ja see on raamat Pärgament 13. ja 14. sajandi vahetusest. See on tulnud näitusele Tallinna linnaarhiivist, aga see on algselt olnud Tallinna dominiiklaste kloostri raamatukogus. See on tõenäoliselt prantsuse päritolu käsikiri, mis on lihtsustatult tõeldult siis õpik või selline käsikiri, mis siis annab juhiseid noorele või nii-öelda alustavale preestrile, et kuidas mis saad läbi viia sellised praktilised ettekirjutused. Aga ühel viimastest lehtedest on kujutatud puud, kolmearulist puud, mille tüveks on siis Püha Anna ja sellest tüvest kasvab välja kolm haru, millest keskmine on siis Neitsi Maarja haru, mille tipuks on Kristus ja kõrvalharud siis esitlevad Neitsi Maarja õdesid, kahte Maarjat ja nende poegi. See skeem või see puu on väga eriline seetõttu, et Püha Anna ja eriti Püha Õimkonna kultuse kõrgaega 15. sajandi lõpul, umbes 1500. See on ligi 200 aastat varasem, et see ei ole mitte ainult Eesti, vaid kogu Lääne-Euroopa kontekstis haruldane. Et sellest perioodist tegelikult me nii-öelda Püha Õimkonda veel nii sagedasti ei näe. Nüüd on meie ees Püha Anna skulptuur Kaarma kirikust Saaremalt ja see 15. sajandi teisest poolest lõpust pärinev kuju. Ja nagu te näete, ei ole ta säilinud kõige paremini, et aja-aastad ja aeg on teinud oma töö. Me näeme ka siin algset polükroomiat, Neitsi Maarja, selline väike figuur on siis Anna tema ema süles või õigemõelda käel ja Maarja on siis sinises kleidis oma õiges värvis ja Anna kannab siis rohelist ja punast, et tegelikult roheline ongi Anna peamiseks värviks. See skulptuur on üks kõige hilisemaid leide meie nii-öelda keskaja kunstiajaloos. Nimelt 1990. aastal see leiti Kaarma kiriku torni teiselt koruselt prahi ja soti seest, et see oli tegelikult Tõnu Parmaks on, kes ta leidis. Ja sellel ajal oli siis Kaarma kirikus restaureerimistööd, et ka selline juhuslik leid. Ja võimalik, et see torni ja ta see vahekorras või teine korrus oli kasutusel kabelina, sest et seal ruumis sees on ka üks nish, kuhu siis skulptuur oleks täpselt mahtunud. Et kuigi selle skulptuuri seisukord ei ole tänasel päeval nii-öelda kõige parem, on ta näitusel ka seetõttu osutada sellele, et keskaegsed kunstiteosed nii-öelda ajas ei säili, et
ja sellel on erinevaid põhjuseid, aga osutada ka sellele, et tihti tuleb uusi leide päevavalgele kogu aeg. Et on täiesti võimalik, et ka tänasel päeval meil on veel keskaegses puuskultuure, millest me midagi ei tea. Aga nii-öelda näitus tehes oli loomulikult see suur väljakutse puhtehniliselt, kuidas teda eksponeerida. Et ta on tavaliselt Saaremaa muuseumis, kus ta on siis nii-öelda lamavas asendis, aga keskaegne puuskultuur on ju mõeldud püstisena, et meil oli just see soov, et ta peab siis olema välja pandud püstisena. Tänaseni säilinud Neitsi Maarjat kujutavatest piltidest on üks põnevamaid Eestis Vormsi kirikust pärinev Neitsi Maarja lapsevoodis. See on meie kontekstis suhteliselt varane skulptuur, dateeritud 15. sajandi algusesse, aga on võimalik, et ta on veidi varasem. Te näete siin Neitsi Maarjat lamamas lapsevoodis. Ta hoiab kätel Kristuslast, kelle figuur on siis ainult osaliselt säilinud. Tegemist on haruldase pilditüübiga, mis tekkis 14. sajandil, et ta kohta võib öelda ka harduspilt. Ja omane just selliste pildityüpidele on see, et ta on redutseeritud. Et alles on jäetud kõige olulisem. Et see pilt tegelikult kujutab ju Kristuse nii-öelda sünni tseeni või sellele järgnevat. Ja me eeldaksime, et siin on kujutatud siis Petlema lauta või et siin peaksid olema teised tegelased juures, näiteks Joosep, karjased või kuningad, aga alles on jäetud ainult see, mis on oluline, ehk siis ema ja poeg. See skulptuur asus kuni teise maailmasõjani Vormsi kirikus ja 1944. aastal, kui saare rootlased Rootsi läksid sõjapakku, võtsid nad selle kaasa ja see oli deponeeritud Rootsi ajaloomuuseumisse kuni 2006. aastani, et oli neil seal hoidlas, et olen ka ise seda kunagi seal nende juures näinud ja 2006 ta tuli siis Eestisse tagasi, et ta on igapäevaselt siis Rootsi Mihkli kirikukunsti muuseumis. Aga ta on tõesti üks huvitavamaid ja põnevamaid skulptuure üldse, mis on Eesti keskaja pärandist tänaseni alles. Nüüd on meie ees Neitsi Maarja Kaarma kirikust ja üldse näitusel on mitmeid teoseid Kaarmalt. Ja Saarema on ju väga eriline meie keskaja pärandis, aga Kaarma on veel eriti eriline. Et just seal kirikus on kui rääkida nii-öelda linnadest väljapoole, säilinud kõige enam keskaegset kunsti. Ja Kaarma Neitsi Maarja on üks Eesti kõige vanemaid puuskultuure. Ta on dateeritud 13. sajandi lõppu, täpsemalt siis 1270. aastatesse. Tõenäoliselt Saksi või Gotlandi töö ja nagu te näete, ei ole ta ka tänaseni säilinud oma algsel kujul. Et siin on ka mitmed osad kaduma läinud, aga vaatamata sellele on näha, et tegemist on olnud algselt väga kvaliteetse, väga ilusa skulptuuriga. Neitsi Maarjat on kujutatud noorena, ta noore tütarlapsena, ta on ümarate põskedega, naerate põrnate ja väga kvaliteetne on olnud ka tema rõivastuse kujutamine, et siin on näha nöör, voldistik, tema kleidi rinna esisel ja ka pingi see osaline osa, mis säilinud või alles on, nad osutab väga heale tööle. Tema enda lugu on veidi lähedane Kaarma Anna, ehk siis tema ema loole. Ta nimelt leiti 19. sajandil Kaarma kiriku võlvidelt ja ka siis nii-öelda oli sinna jäetud, et ja ta toodi siis Kuressaare linnusesse, Saarema provintsiaal muuseumisse ja ta ongi Saarema muuseumi kogus tänasel päeval. Aga tõesti ta on jääda vanuselt teine Eesti keskaegses puuskultuuride reas siis Kärla krutsifiksi järel.
Näitusel on eraldi teemana hardus ja pühadus ja siin on väljas erinevad tarbekunsti esemed ja arheoloogilised leiud. Aga see osa on näitusel selleks, et osutada just Neitsi Maarjale, Maarja tähendusele üksikisiku või ka nii-öelda perekonna jaoks. Need uhked altaretaablid, maalid, skulptuurid, mida me näitusel näeme või mida te näete muuseumites, kirikutes, on mõeldud pühakodadesse, nii-öelda avaliku ruumi Neitsi Maarja austamiseks. Aga Maarja kultus ja üldse pühakukultus laiemalt oli väga tihedalt seotud ka just selle isikliku harduse palvete ja meditatsiooniga. Ja need esemed tegelikult näitavad Neitsi Maarja kohalolu ja olulisust just iga inimese enda jaoks. Ja näiteks siin on väljas erinevad medaljonid ja ripatsid. Enamus neist on Eesti Rahva Muuseumi kogust ja on siis hiliskeskajast. Et need ripatsid, siis nendest kolm kujutavad Kolgata gruppi, kus siis Neitsi Maarja on risti all, aga siin on väga põnevad medaljonid, kus on näiteks kujutatud apokalüptilist Madonnat, Neitsi Maarjat kiirtepärjas, siin on üks Anna ise kolmas ka juba tuttav motiiv ja nendest medaljonidest kolm on kapsel medaljonid. Et see tähendab seda, et nendes sai hoida midagi, mingid väiksemaid esemeid, et mõnes mõttes on nad nagu relikviaarid, et seal võis hoida palveteksti, näiteks pühitsetud hostiat, et neid funksioone võis olla erinevaid. Ja Jahu tänava leidudest on näitusel väljas ka mõned väikesed kujukesed, päris pisikesed, sellised 3-4 sentimeetri kõrgused, mis siis kujutavad Neitsi Maarjat või siis ka kristuslast, et siin on näiteks üks valge savikuju, mis kujutab Neitsi Maarjat kristuslapsega ja teine pisike kujuke, kus me näeme siis kristuslast hoidmas lindu. Ja väljas on ka kaks sõrmust, üks on siis Pirita kloostri nunnasõrmus, Ja teine on siis sõrmus, mis kätkeb endas Neitsi Maarja sümboolikat, just toime sümboolikat, aga ka Maarja nimi on siin. Aga meil on üks väga põnev ja väga varane väike objekt. Ja siin on näha üks vits sõlg, mis tundub esmapilgul ka selline klassikaline Eesti vits sõlg. See on väga varane. See on ilmselt 13. ja 14. sajandi vahetusest. See on juhuleid Karja kiriku aias siis Saaremalt. Ja ta on väga väike, ta on kuski 2,5-3 sentimeetrit läbimõõt. Ja seal on siis kirjas Ave Mari. Ja et ta ei ole nii-öelda Ave Maria välja kirjutatud, vaid just see meie eestipärane Mari. Näitusel on ka teoseid Lätist ja meil on siin skulptuurid Läti ajaloomuuseumist, mis pärinevad Ruhnu saarelt, Ruhnu kirikust ja need on väga varased, päris 14. sajandi algusest, dateeritud siis vahemiku 1300, 1310, 20 ja need mõlemad skulptuurid kujutavad siis Neitsi Maarjat. Siin on siis näha istumas Maarjat ja kristuslapse figuur on kaduma läinud, mis on välistada seda, et tegemist võib olla ka Anna, ehk siis Maarja ema figuuriga, et kuna ma ei tea, kes tema süles oli ja neid kujutatakse ka ju suhteliselt sarnaselt. Aga see teine skulptuur, seal on siis kristuslaps alles ja istub siis Neitsi Maarja vasakul käel ja tavaliselt kristuslaps ongi Maarja vasakul käel ja Maarja siis tavaliselt parema käega nii-öelda osutab oma pojale. Nagu te näete, need skulptuurid on kulunud, ajas räsida saanud ja sellel on ka oma põhjus. Me teame kirjalikest allikatest, et need asusid Ruhnu kirikus siis kuni 18. sajandi teise pooleni ja üldse sellel ajal oli Ruhnu kirikus alles 6 keskaegset skulptuuri. Ja tollane pastor leidis, et see ei sobi, et need on altaril ja need viidi välja ja need olid siis kiriku välinišis, nii-öelda saarel tuule ja vihmakäes ligi 100 aastat. Ja 19. sajandi lõpul viidi need siis Riiga,
Riia ajaloomuuseumisse ja nendest kuuest on tänaseni alles siis neli, et kaks on Maarja figuuri, üks on Nikolaus ja siis on veel neljas nii-öelda tundmatu pühak. Aga Ruhnu tänasel päeval on Eesti saar, et aegalt on ka küsitud, et miks nii-öelda Ruhnu skulptuurid on Riias. Ruhnu on kuulunud keskajale ilma Kuramaa alla ja keskajal ta kuulus Kuramaa piiskopkonna alla, mis ajalooliselt on Lätiga olnud seotud ja see on tegelikult selline loogiline põhjus selleks. Aga Eesti vaataja neid skulptuure siin näeb Eestis esimest korda, et neid ei ole varem meile näitustele toodud. Ja seda näitust tehes ka tahaks rõhutada, et koostöö erinevate institutsioonide vahel oli väga oluline, et näitusega ju tegime koostööde ELK-ga, et meil on väga erilisi ja olulisi teoseid ju kirikutest ja Eesti teosed, lisaks siis kirikute teostele pärinevad ka meie muuseumitest, aga Läti ajaloomuuseum siis samuti oli väga heaks partneriks. Ja mis ma seda Lätit veel rõhutan on see, et kuigi Eesti keskaja pärand on suhteliselt väike, siis Lätis on keskaja kunsti säilinud väga vähe. Mis on siin Niguliste siis kõige ilusam Neitsi Maarja skulptuur? Näitusel olevatest teostest jõuda kõige erilisem või ilusam on Pietà, liivakivist Pietà, mis on siis pärit Riia Jaakobi kirikust ja see on tulnud näitusele Läti ajaloomuuseumist. See on umbes aastast 1400 ja see on ka selline kooti stiili kõrgaeg Euroopas ja just selle perioodi või selle aja skulptuuri stiili kutsutakse kauniks stiiliks või schöne stiil. Ja me näeme enda eest imeilusat kurba Neitsi Maarjat, igavesti noort ja igavesti kaunist, kes hoiab oma põlvedel surnud poega ristilt võetud Kristust. Ja see pilt kätkeb endast just Neitsi Maarja emaks olemise rõõmu ja valu. Ja on üks olulisemaid Maarjaga seotud pilditüüpe. Nii, ja nüüd oleme jõudnud viimase objekti juurde. Mis me siin näeme? Näituse lõputeemaks on leinav ema. Neitsi Maarja Kristuse kannatusloos. Ja nüüd on meie ees väike skulptuur Haapsalust. Haapsalu toonkirikus, mis kujutab suhteliselt vähetuntud seeni minestunud Maarjast. Et see on ilmselt osa Kristuse kolgata surma kujutanud seenist. Ja siin me näeme enda ees kolme figuuri, ta minestanud Neitsi Maarjat, keda hoiab siis apostel Johannes. Ja seal seisab siis Maarja jalge ees Maarja Magdalena. Ja see on see hetk, kui Neitsi Maarja siis valust minestab. Valust, mida ta siis tunneb nähes oma poega ristil. See on võimalik, et madalmaade päritolu kappaltarist, selline väiksem osa. Ilmselt päris 15-16 sajandi vahetusest. Ja ilmselt see kappaltar siis kaunistas ühte toomkiriku altaritest. Enne teist maailmasõda see skulptuur oli Haapsalu toomkiriku Maarja kabelis. Ja ta läks kaduma teise maailmasõja järel. Ja oli siis aastakümneid teadmata tema asukoht nii-öelda laiemale publikule. Aga ta oli nii-öelda hoiul. Ja ta siis enam kui 10 aastat tagasi tuli siis Haapsalusse tagasi, et ta on ka selline oma loo või rännulooga teos, mida siis pikka aega arvati, et enam alles ei ole, aga tegelikult on.